croeso cynnes nôl i'r raglen ac i'r gegin fan hyn gyda Catrin, siwti? Fi'n iawn, diolch, ydw. Iawn, wel, fi'n dysgu gair newydd heddi. Wylis. Wylis, Aubergine, yn dy fe? Aubergine, ie, aubergine sy'n cael yn sylw ni heddi. Reit, Pryd bach neis ar gyfer llys fwy tawyr, ond hefyd, eitha neis i weini gyda darn o gig hefyd. Felly ni'n mynd i fod yn llenwi'r aubergine gyda'r caws a'r tomato. A blasau hafedd iawn, a pethau sydd yn ei tymor ar hyn o bryd, yn dy fe? Felly, yn gyntaf gyd, neu gyd fi wedi bod yn neud fan hyn nawr yn ar y fach yw ffrio a charameleiddio un wrwnsyn cyfan. A felly mae hwnna jyst yn mynd i fod ar y gres yn ei fanna. A felly ewn ni at y llenwad a'r aubergine wrth gwrs, achos i ni moyn tynnu'r cnawd allan, te, i ni gael llenwi dy fe, ti'n gwybod? Dwi'n lot o hwnna ni ofan ambell i lysieien neu ambell i ffrwythyn, achos dyn ni'n gyfarwydd â nhw, a ddim yn gwybod falle beth i'n neud â nhw. Ie, titha reit fanna, achos mae e'n disgwyl, a mae eisiau neud siŵr bod ni'n coginio fe digon, achos os na, dwi ddim yn blasus iawn yn dy fe, tmod. Felly mae e'n cymryd bach o amser i goginio. Felly, na gyd sydd eisiau ni wneud nawr yw i dorri hwn yn hanner, neu siŵr bod chi'n ei olchi a hefyd, neu border bach rownd fan hyn, rhyw centimetr o forder rown, a wedyn y gyd sydd eisiau ni wneud yw ddefnyddio llwy neu jyst tunnwch hwn allan, a ni'n mynd i fod yn ychwanegu hwnna i'r llenwed. Yna bach o hade fan hyn ar y gwaelod, a mae hwnna'n iawn i ni fwyta, dim problem. Felly, fel o'n i'n gweud, mae'r cragen dyn ni ar ôl fan hyn, a hwnna i ni'n mynd i lenwi wrth gwrs. Mae hwnna fel cwch bach wedyn. Ydy. A mae hwnna'n mynd yn feddal neis wedyn, dy fe? Mae lot o ddŵr yn dod allan o'r aubergine, felly, a maen nhw'n amsugno lot o flasau hefyd, lot o olew, felly triwch cadw at yr saith, rhyw lwy fwrdd fan hyn i rostio a lwy fwrdd ar gyfer y cymysgedd, achos maen nhw'n gallu mynd bach yn samllyd hefyd. Ond yn iawn, pryd bynnag dwi wedi trial wylis neu aubergine, maen nhw wedi mynd bach yn ddwrllyd gyda fi, so os ffordd o dros hwnna, neu? Wel, na ni, fel ti'n gweud, mae lot o ddŵr yn dod mas, felly ni'n mynd i fod yn ychwanegu brwysion bara i hwn, sy'n mynd i helpu ymsugno'r holl flasau a gwella'r ansawdd, achos fi'n credu falle nebe sydd yn does dim pawb yn dwlu arno, achos mae'r ansawdd bach yn wahanol ffordd na, dy fe. A mae fe fel rhyw fath o gig, mae eitha lot o gnawd iddo fe, chymod, ynddo fe. Felly, reit, so mae'r llenwad yn cael ei wneud fan hyn nawr, a fel dwi'n gweud, jyst torri hwnna'n fan. Fel ti'n gweud, mae'r darn gyda'r hadau bach yn iawn hefyd. Yn iawn, ydy. A na gyd ni'n mynd i fod yn neud yw coginio hwn lawr am ryw 20 munud, tan bod e'n dechrau meddalu. Mae'r tomatos, wrth gwrs, yn ei tymor ar hyn o bryd, digon o'r heina o gwmpas. A felly, na gyd fi wedi wneud yw tynnu'r hadau i ffwrdd a torri'r rhaina i fyny hefyd. Felly, mae hwn i gyd yn mynd mewn fyna. A wedyn, wrth gwrs, gadael hwnna dros y gres am fyned nawr. So gres uchel am 20 munud, neu gres... Canolog, byddwn ni'n gweud, ie. Dail basil, eto, blasau sy'n gweddi'n dda iawn dy gilydd, ynddo fe? A yn aroglu'n gret, ynddo fe? Fi'n jyst yn dwlu ar y blasau hyn. Os ti'n gallu defnyddio'r perlysiau ffres wedyn, yfe? Os ydyn nhw ar gael dy ti, yfe? Os mae mod, t'mod, Sian, achos yn wedig dy'r basil, mae hwnna'n mynd i flasu lot yn well na'r un sych, ynddo fe, t'mod? So fi droi o'n i ti. A mae digon o liw dyn ni fan hyn nawr gyda'r tomatos hefyd. Pam ti'n tynnu'r pips mas, de? Jyst eto, mae fe fwy pryserus, t'mod. Dwi hwnna ddim yn mynd i roi ansawdd neis i'r llenwad, felly, a eto, mae digon o ddŵr neu tomatos yn barod i blaw cael hwn i gyd yn y mewn hefyd, ynddo fe? Llew lyflu ar hwn yn barod, ta? Llew lyflu, ydy. Felly, yn delfrydol, rhyw 20 munud nawr ar gyfer hwnna, i adael y tomatos a'r aubergine i ddod yn dyner neis. Mae olives yn y mewn, rhyw 50 gram o olives. Nawr, eto, gan taw rhywbeth ar gyfer y llys fwy tawyr yw, mae eisiau ni ychwanegu digon o flas, a fel ni'n gweud, mae'r aubergine yn amsugno'r holl flasau yna. Ond gallwch chi adael hwnna mas os ych chi am. A wedyn, wrth gwrs, erbyn i hwnna i goginio lawr, chymod, unwaith mae hwnna di goginio am ryw 20 munud, mae eisiau ni wedyn ychwanegu'r brwysion bara, fel ni'n gweud. Ta ti fita hwnna fel ma fe bron iawn? O, bydde. Cyn i ti roi'r bara mewn, bydde hwnna jyst yn neis fel mae e. Bydd, a bydde fe'n neis yn o'r hefyd, fi'n siŵr y fe, felly, a yn yr eidl, maen nhw yn wneud salad ar tomato a'r bara, dyn nhw wedi ymsugno ar holl flasau yna. Felly,
gallwch chi naill llai wedyn defnyddio hwnna'n syth, neu gallwch chi adle oeri a wedyn ni'n mynd i fod yn ychwanegu'r caws. Felly fi'n mynd i ôl nawr yr aubergine allan, dangos i chi'n gyflym, yn amlwg mae eisiau rhain i gael ychydig o'i amser. Mae'r llenwad yma mewn, na i ddangos y llenwad falle fi wedi wneud yn barod. Fydwch chi weld mae wedi coginio lawr yn fwy. Mae'r caws wedi mynd mewn. Na gyd sy'n eisiau wneud yw llenwi'r cragen wedyn a'r llenwad. Yn amlwg mae'r aubergine lot fwy tynner na hyn. Y cnau pîn yn mynd ar ei benne, a wedyn parmesan. Eto lot o flasau hyfryd. A wedyn y gyd sydd eisiau yw roi hwnna nôl yn y ffwrn, yn amlwg wedi orffen. A mae rhywbeth o'r ddyn yn dod allan dan ni wedyn i weini gyda salad. A fel chi wedi, mae'r caws wedi toddi a mae'r aubergine yn dynner hyfryd. A jyst rhywbeth, ascuno neu swper bach ysgafn falle yn y tywydd twymyn. A digon o flas yn y fe. Felly falle gadewon ni wna i oeri cyn i chi flasu. Nawn ni flasu mewn munud. Ffordd yn barod. Awyddus iawn, awyddus iawn. Reit, ti'n mynd i ddweud pwdyn i ni nes ymlaen? Pwdyn bach neis retro wedyn. O, lyflu, sgwm mlaen ar hwnna te.